Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün fevralniñ on beşi, cuma künü. Rusiye Qırımtatar Milliy Meclis azası, uquq qoruyıcı Eskender Bariyevni halqara qıdıruvğa ilân etti. Bu aqta Qırımnıñ işğal Yuqarı mahkemesiniñ qararında yazıla. Bariyev Rusiye Federatsiyasınıñ topraq bütünligini bozmağa açıq çağıruvlar yapqanında qabaatlanıla. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Yarımadada Eskender Bariyev uquq qoruyıcı olaraq belli. Rusiyeniñ Qırımdaki basqıları aqqında halqara teşkilâtlarğa berilgen bir çoq davalarnıñ müellifi. İşğalniñ ilk künlerinden başlap onıñ maqsadı bütün dünyağa Qırımdaki facialı vaqialar aqqında bildirtmek. İşğal akimiyeti Qırımtatar Milliy Meclis azasına qarşı birden bir qaç dava açtı, ekstremizm, Rusiyeniñ topraq bütünligine suiqast etüv, ticariy olmağan teşkilâtnıñ tesis etüv ve digerleri. Na moy vzglâd, podobnıye reşeniya okkupatsionnıh sudov. İşğal mahkemeleriniñ böyle kibi qararları menim uquq qoruyıcı ve cemaat faaliyetim içün taqip etilüvimdir. Qırımtatar halqınıñ aqlarını qorçalağanım, Qırım işğalinden qurtulmalı, topraq bütünligi ise ğayırdan tiklenilmeli, dep tüşüngenim içün. 2014 senesi sentâbr ayında onıñ evinde tintüv keçirildi. Bir yıldan soñ Eskender Bariyev Ukrainağa köçmege qarar aldı ve mında öz uquq qoruyıcı faaliyetini devam ete, halqara meydanlarda Ukraina ve qırımtatarlarnıñ menfaatını temsil ete. Ya dumayu, çto Rusiye akimiyeti meni halqara qıdıruvğa ilân etip, halqara seviyedeki faaliyetimni sıñırlamağa tırışa. Soñki yıllar devamında insan aqlarını qorçalap, halqara meydançıqlarğa, Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ ve OBSE forumlarında sıq-sıq ve çoq iştirak ettim. Rusiye akimiyeti onıñ halqara qıdıruvğa ilân etken soñ, Bariyev özü İnterpolğa muracaat etti, kim ve kimnen ve ne sebepten qıdırılğanını añlatmaq içün. Eskender Bariyev Rusiyeniñ böyle areketleri onıñ areketleri ve faaliyeti doğru olğanına daa bir isbatı olğanından emin. İmran Useinov, Ruslan Belozörov, UATV. Skripaller qorantasınıñ zeerlenüv davasınıñ yañı malümatı olarnıñ ayatına suiqast etüvde Rusiye Silâlı quvetleri Esas ştabı Baş idaresiniñ daa bir zabiti Denis Sergeyev alâqalı ola bile. Bu Bellingcat ve The Insider neşirler ötkergen taqiqatnıñ neticeleri. Olar Sergeyev martnıñ ekisinde saba erte Başirov ve Petrovdan bir qaç saat evel Büyük Britaniyağa uçıp ketkenini bilgediler. Teşkerüvni Sergey Fedotov pasportınen keçti, Solsberide oldımı kibi sualge cevap daa belli degil. Keri martnıñ dörtünde Skripallerniñ zeerlenüv kününde qaytmaq kerek edi, amma uçaqta yoq edi, Moskvağa Roma tarafından qaytqan edi. Büyük Britaniya polisiniñ taqiqatına köre, keçken sene Noviçok çeşitiniñ sıñırlı paraliç maddesi sabıq Rusiye istihbaratçısı Sergey Skripal ve qızı Yuliyanı zeerlemek içün qullanılğan edi. Sentâbrniñ beşinde Büyük Britaniya prokuraturası Skripallerniñ zeerlenmesinde şübeli olğan eki rusiyeliniñ adlarını bildirgen edi. İdareniñ malümatına köre, bular Rusiye Federatsiyasınıñ vatandaşları Aleksandr Petrov ve Ruslan Başirov. The Insider ve Bellingcat neşirleriniñ taqiqatına köre, olarnıñ aqiqiy adları Aleksandr Mişkin ve Anatoliy Çepiga. Olar Rusiyeniñ Baş istihbarat idaresiniñ hadimleri ve Kremlniñ vazifesini icra ete ediler. Martnıñ üçüne qadar apiste qalmaq ya da pey bermek Kyiv şeeriniñ Şevçenko rayon mahkemesi Herson vilâyeti şurasınıñ reisi Vladislav Mangerniñ sıñırlama tedbirini ilân etti. O, Herson faali Yekaterina Gandük öldürüvnen qabaatlana. Manger martnıñ üçüne qadar pey berüv aqqınen apiste qalacaq, pey miqdarı 92 biñ dollar. İyülniñ 31-nde Hersonda bellisiz adamlar faal Yekaterina Gandzükqa ücüm etip, üstüne ekşilik töktüler, neticede bedenniñ 30 faizi yandı. Ekimler oña on bir operatsiya yaptı, noyabrniñ ayında ise Kıyivde yanıq bölüginde Herson şeer başınıñ mesleatçısı Yekaterina Gandzük öldi. Cinayette şübeli olğan dört şahısqa mahkeme sıñırlama çıqardı, taqiqatnıñ malümatına köre, ücüm teşkilâtçısı Vladislav Manger. Birleşken Devletler Kongressi bücet leyhasını qabul etti, Meksika ile sıñırda divar quruluvı içün bir milliard 375 million dollar ayırıldı. Bu, prezident Donald Trump istegen raqamdan tahminen dört qat az. Beyaz Evde yañı şatdaun olmasın dep, Trump uzlaştırıcı leyhası imacılığını bildirdiler, amma aynı zamanda memlekette fevqulâde vaziyet ilân etecek ve böylece divar quruluvı içün etmegen paranı ala bilecek. Bücet fevralniñ on beşine qadar qabul etilmek kerek edi, yoqsa Amerika Birleşken Devletlerinde devlet organlar işiniñ qısmen yaqalanuvı yañartılacaq edi. Memleketniñ tarihında bu eñ devamlı şatdaun oldı, o 35 kün devam etti. I've just had an opportunity to speak with President Trump, and he, I would say to all my colleagues, has indicated he's prepared to sign the bill. Prezident ile laf ettim, qanun leyhasını imzalamağa azır olğanını bildirdi. Memlekette fevqulâde vaziyeti ilân etecegini bildirdi, ve men oña qol tutacam bu meselede. Özü uydurğan bir sebeplerden memlekette fevqulâde vaziyet ilân etmege azır olğan prezident Amerika halqına ne berip olacaq? Tüşünip baqıñız, memlekette fevqulâde vaziyet aqqında laf etmege isteysiz? Belki bunıñ yerine silâ qullanuvınen zorbalıqlar yıllığı aqqında belki laf eterik. Mına bu milliy fevqulâde vaziyet, ne içün bu sebepten fevqulâde vaziyet ilân etmeyik, prezident efendi? İndistannıñ idaresi astındaki Kaşmir bölgesinde terror ücümi neticesinde 44 İndistan askeri elâk oldı. BBC yerli poliske atfı etip bildire, patlayıcı maddenen miniven İndistan telükesizlik quvetleriniñ maşna konvoyını ozıp keçken ve kater terkibinden ketken avtobusqa barıp urğan. Avtobusta ise askerler buluna edi, ücüm mesüliyetini özüne Caiş-e-Muhammad İslâm gruppalaşması aldı. İndistan ise Pakistannı terrorcılıqqa para berüvde qabaatlay. Memleket ise ücüm içün qabaatlı olmağanını bildire. Biz Avropa Birligini sevemiz, keçenlerde Londrada böyle yazılarnen ellerinde adamlar narazılıq keçirdi. Olar Büyük Britaniya Avropa Birligi terkibinden çıqaracağına qarşılar. Adamlar parlament binası ve baş nazir Tereza Mey barağı yanında toplaştılar. Bazılarınıñ közleri baylı edi, bu Brüksel ile añlaşma olmadan ola bilecek Brexit timsali edi. Bir qaç kün evelsi Cemiyetler palatası Avropa Birligi ile Brexitnen bağlı aytışmalar aqqında ükümetniñ teklifini red etti. Rey berüv timsaliy edi, esas rey berüv fevralniñ 27-sinde Brüksel ile ötkerilgen aytışmalardan soñ olacaq. Ne yerge yol tutqanımıznı kimse bilmey, bağlaşımdan çıqacağımız aqqında añlaşma imzalaycaq olamız. Amma bu añlaşmada memleket beş-on yıl devamında ne yapacağı aqqında yazılmay. Bunıñ neticeleri ğayet fena ola bile. Şimdi yahşı olğanı kibi olmaycaq artıq. Büyük Britaniyanıñ Avropa Birligi terkibinden çıquvı 2019 senesi martnıñ 29-na planlaştırılğan. 18 ay devam etken aytışmalardan soñ baş nazir Tereza Mey Brüksel ile Brexit vesiqası aqqında añlaştı. Avropa Birligi memleketler yolbaşçıları añlaşmanı maqul kördiler, amma Büyük Britaniya Cemiyetler palatası bu añlaşmanı red ettiler, olar ticaret şartları ve İrlandiya ile sıñır aqqında maddege razı olmadılar. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!